Ende sian siasap tak tada do debata di Juda, di buldo warna di Israel, dijadi hodo di Salem udung-udungna, jala di siod do ingananna, di sido di ponggol hon akka subia abeni siok, ro di lobu-lobu, podang dohot pakhokas tuhamusun sela. Sumangap jala mamulia ado hosian akka dolok panamunan, taksamun do akka na begu marohai, terlalap modom do nasida, jaladang magorotangan niaka parangan ni sudena, hinok honi pangasupim ale debata ni Jakob, terlalap modom do nang horeta, nang hoda nasida, nasokal situtu doho, tu ise ma manaha jong di jodo ni bohim, molosapala mandoburi masmu, siam banua gijang do di patu begion ho uhum, dia dabiron matano on jalan mamungit, dina hehei debata badabu uhum, lau paluao sude akan adangol ni tano on sela. Ai majadi puji-pujian do rimas niaka jolma, di hohoson hodo eba hiba niaka rimasi, magbaga-baga mahamu, jalagagari hamu tu Adonai debata munai, sude akan nahu maliang ibana, manaruan si lehon-lehonon natbe tu si habiaron si biaronon honi. Ibana do manostosi ak hosa ni akaraja, sokal ibana di rohani akaraja ni tanoon.